think That's I not what you said. might have a bit of an idea of what his plan is. I don't like this ending so far. 9の扉を閉鎖しました。これにてノナリーゲームは終了となります。お疲れ様でした。なお、ゲームの終了に伴い、施設内にある9の扉以外のすべての扉は開放されます。どうぞごゆっくりとお過ごしください。残りの余生をこの施設の中で。I had no regrets. In fact, with Vi and Quark's successful escape, I felt a profound sense of relief. One of my objectives had been achieved, and a difficult choice had been made. My mind felt clear and focused, more so than it had in a long time. All right, time to go. Luna's waiting. Never mind, I don't know what he's thinking. What did you think that you thought he was thinking? I was thinking he might be planning, because he was focusing on the, like, cannot cause harm to a human or through inaction cause or allow a human to come to harm. So I was thinking, okay, he's going to, like, put himself in harm's way somehow to draw her out, and they can all leave together. That was my hopeful thinking. Alas, no. Alas. Luna, I knew you'd be here. やっぱり? No, right. We haven't talked here in this one, huh? なんだか落ち着きませんか? この殺風景な施設の中で唯一緑があるのがこの場所で、なんていうか、その月並みですけど、自然っていいなってそう思って、深刻な話をするにはうってつけの場所だと思ったんです。緑を見てると、それだけで心が癒されるから。よくわからないですが。Oh my god, I had to turn the space heater on. It gets so fucking cold in here. 別の歴史のことを言ってるんですか? What? 実は私、聞いたことがあるんです。ある人から。シグマさんの意識は時空を飛び越えることができるって。Who told you that? Luna looked down at the music box around her neck. Carefully and delicately, she twisted the dial on the bottom. シグマさん、それよりも他に聞きたいことがあるのではないですか? 例えば、どうして私があの6人を殺したのかとか。Well, actually, I already know you didn't do it. どうしてですか? なぜ私が犯人ではないと思ったのでしょう? できれば理由を This is the best soundtrack in the game, by the way. Yeah. Turn that shit up. All right. I nodded and took a moment to compose my thoughts. Might as well start with the old woman. There's no point beating around the bush, I suppose. Dio killed her. どうしてそう思われたのです? Her left arm had blood splatter all the way up to the elbow. Except for a stripe on the wrist that was perfectly clean. What could have caused that?
My guess is a bracelet. It got covered with blood and kept her wrist clean. Obviously, none of our bracelets had blood spatter on them, but Dio's bracelet reacted to the luminol. That meant Dio's bracelet had to have come from the old woman. だからですか。だからディオさんが殺したと。 No, that's only enough to suspect him. After all, he could have just taken the bracelet after someone else killed her. じゃあどうして Because he confessed. 実況 After his bracelet reacted to the luminol, I confronted him. ああそうだよ認めてやるよ俺があのババアを殺してバングローを奪ったんだ待ってください。そんなことをいつ聞いたというんです In a different timeline. それって Come on, Luna, keep up. ルール違反じゃないですか What rules? I hope you're not going to try and bring up Nox's 10 Commandments. Does it really matter if it's against the rules or fair? The truth is the truth. Here we go. Let's say that Incident P happens, and after that, the timeline splits into Timeline A and Timeline B. I don't think it's unfair to base a theory in Timeline A on information I found in Timeline B. After all, A and B both came from the same place, P. If you trace the history of both timelines, you'd end up back at Incident P. Stop making me say Incident P. Now, if I could change what happened with Incident P by visiting Timeline A or B, then yes, it'd be a different story. I don't know that it'd be unfair per se, but I'd certainly be breaking some pretty big rules. Like, you know, the principle of causality. But we already did that. Yeah, we did that I'm sure one. that Dio killed the old woman. By extension, that means you couldn't have killed her. I'm assuming Dio wasn't originally intended to be part of the nonary game. Somehow he got in and took the old woman's place. That's how he ended up as Quark's partner. This is just an educated guess, but I have a feeling his plan was to replace one of us. I doubt it mattered which one. I have no idea why he would want to do something like that, and I don't know how he did it either. But the fact remains that he did. He hid in the warehouse on floor A and waited for someone to come out of one of the 8B rooms. That someone turned out to be the old woman. You know, it did not click for me until literally right now that because the team that Dio started on was with Quark and Tenmyoji, that means Akane was originally planning to be on the same team with Junpei at the start. Yeah. Oh my god! Ah! I didn't think about that at all! She left Quark asleep in the AB room and came out on her own. Somehow, he managed to get close enough to stab her. He did it near the wall with the graffiti on it. Okay, but the fact that she had her password written on her ID implies that she knew she was going to die. True. Yeah. I mean, that's So- just Akane, though. Yeah. I know. But yeah, I think she knew all along she was not going to make it there. Yeah. I'm guessing he stabbed her from behind so that he wouldn't get any blood on himself. Oh, I just had the stupid thought of, like, if once all of this gets, like, revealed, whatever, Tenmyoji thinks back to who he was paired with Oh, and figures it out on his own. he's gonna be so upset. He's gonna want to punch Dio in the face so hard. As soon as she was dead, he wrapped the knife up in the handkerchief. No, wait. Actually,
He probably took the bracelet first. Then he would have needed to wipe the blood off, so he used the handkerchief for that, too. Anyway, the point is, he got the bracelet and put it on. Then he wrapped the knife up and hid it between the rightmost AB room and its neighbor. He probably didn't expect that they'd move, or he would have put it somewhere else. After that, he headed back into the AB room that the woman had left. Quark would have still been fast asleep, so as far as he knew, Dio was there the whole time. This does raise a few other questions, but I'll save those for later. For now, let's move on to the other murders. Well, actually, one of them probably isn't a murder. どういうことでしょう Alice. I'm talking about Alice. I'm pretty sure she committed suicide. 人類は滅亡するって言ってるのよ。大人も子供たちもみんな一人残らず死んでしまうの。だったらいっそこの場で。 She'd been infected with Radical 6. I think that infection caused her to take her own life. She used Dio's knife, which she'd found in the warehouse after the AB room moved, and exposed it. She took it with her and then used it to stab herself in the crew quarters. Next are Clover and Tenmyoji. The first question is, who put the handcuffs on them? The clue is the message Clover left, 016. If you think about it, though, it doesn't make sense. Clover's left hand was in the handcuffs. That means she would have had to write with her right hand on her right thigh. I feel like it would be really hard to do that, you know? Why not just use your left thigh? Thing is, I think she did. When she died, her legs slumped together and the message got transferred to the right thigh. We just never saw the original because we didn't bother to check the other leg. In other words, she wasn't trying to write 016. She was trying to write DIO. With her dying breath, she was trying to tell us the name of her killer. Yep. Now, about Kay and Dio. I think there's a pretty good chance Dio killed Kay. Here's how I imagine it happened. Kay probably sprayed Dio's bracelet with the luminol. He found the bottle in Kay's robe. He wouldn't have seen the reaction immediately, but Dio would have known what was coming. As soon as Kay turned the lights off, it would be clear that Dio had taken the old woman's bracelet. My guess is he decided to take preemptive action. When we found their bodies, the lights in the rec room were on. Maybe Kay turned to switch the light off and Dio took that opportunity to attack him. Kay was hurt pretty badly, but he didn't die right away. He probably managed to grab the spear and stab Dio. Got his ass. Fuck And yeah. Then he died. So that accounts for all 6 bodies. None of them your fault.
私のことを容疑者から除外していただけるのは大変ありがたいのですが、でも今のシグマさんのお話はどれもこれも想像の域を出ないものばかりですよ。アリスさんが自殺したのだとどうして生きることができるのです？仮に彼女がラジカル6に感染していたとしても、その症状が現れる前に私が殺したという可能性だってあるじゃないですか。四つ葉さんと天明寺さんに手錠をかけたのも私かもしれないですよね。血文字が本当に転写されたものであるかどうかはわからないですし、もしもそうだったとしてもそれだけで犯人を特定するのはどうかと思います。K さんとディオさんの件についても同じです。私ならば2人を殺害するのも可能だったはず。一体どうしてそんなに私のことを信じてくれるんですか？ Because trusting you has never led me astray. 私はこ Yeah. の施設で働くロボット、ゴーレムなんですよ。なのにどうして？ That's why I trust you. え？ I trust you because you're a robot. Your robotness is just one more reason you can't be the killer. Well, 3 more reasons. ロボット工学三原則って聞いたことないですか？ Rule 1. A robot may not injure a human being or, through inaction, allow a human being to come to harm. 三原則のないロボットなんてただの鉄の塊に過ぎません。シグマさん。 Luna, I have to ask you. Can you tell me, well, everything you know? Your mind is in the central server. You should know everything that's happened here. There was a long pause. Luna stood up and walked deeper into the garden. I followed her in silence. Eventually, we reached the bench. Luna quietly sat down, and just like last time, I lowered myself down beside her. 確かにシグマさんがおっしゃった通りです。私はあの6人を殺してはいません。順を追ってご説明しましょう。とはいえ大筋はほとんどシグマさんがおっしゃった通りなのですが。 That doesn't matter. Tell me everything. まずディオさんがこの施設に潜り込んだのは間違いありません。彼は貨物搬送用の大型リフトに乗り込み、9の扉から英会の倉庫へと侵入しました。 I just looked at my notebook and realized I did write down the GTF DML016. It was there the whole time. まだゲ Whoopsie. ームは始まっていなかったので、 Listen, this whole page is covered in codes, and most of them are not labeled. That's probably what my notebook looked like when I was playing Hello Charlotte. That doesn't really sound like sneaking. Sounds more like he just walked in. そうなりますね。それもそのはず。半ばゼロウサギが導いたようなものなのですから当然です。 What do you mean? ディオさんは予定外のプレイヤーではなかったんですよ。ゼロボスやゼロウサギは 彼がやってくることをあらかじめ知っていたのです。 So they brought him here? はい。 But why? ゼロの計画にとって彼の存在は必要不可欠だったからです。 What project? そのことをお話しすると脇道にそれることになります。今は殺人事件のことに焦点を絞って話を進めることにしましょう。とに Dio かく has ディオさん psychic は powers. 施設への潜入に成功しました。
実際には誘い like 込まれたの I'm は like 当然 actually です being が、 honest here. 少なくとも彼はそう思い込んでいたようです。 Well, brother is telepathic, but Dio is not blood related to him. Yeah, but if you remember what Clover said in her ending about how if there's somebody with stronger psychic powers than her, hers get absorbed into theirs. Well, yeah, True. but Sigma and Phi yeah. are here. Yeah, I Yeah. assumed she was talking about them. Yeah, Yeah. no, that's what I'm saying here. They're talking. Luna's talking about how Dio coming here was a part of the plan, and we Oh, you're saying kind of I mean, like no, the same Clover- thing more happened to him powerful that there. happened to Clover. Yeah, like I see. did they let him come because they knew he had psychic powers somehow? My brain supplied the most horrendous response to they let him come to. It's like, don't let Dio come. He doesn't deserve it. But also, Blue Tomato for you making me think about that. Sorry. So why did he come here? ゼロの計画を阻止するためです。その第一段階として、ディオさんはまずプレイヤーの一人になり変わることにしたのです。この後の展開はシグマさんがおっしゃった通りになります。ディオさんは最初に現れた老婆を落書きの下で殺害。血のついたバングルをハンカチで拭い、それを自分の左手首にはめました。次に手元のナイフをハンカチでくるみ、第 5AB ルームと第 6AB ルームの間へ。 5th and 6th. 最初の配置で左から順に番号を振ったものです。 In other words, the rightmost room would be the 6th room, and the one next to it would be the 5th? そうです。そしてディオさんはクオーク君の眠る第 5AB ルームの中へと入っていきました。そこでクオーク君が目覚めるのをひたすら待ち続けたのです。 Damn, does What that were- mean that Akane solved that entire room by herself? Well, yeah. Amazing. I love her. What a queen. What were you doing while that was happening? 何もしていませんでした。その時にはこの体は起動していなかったのです。ゼロウサギによって電源を強制的に遮断されてしまって、私が動けるようになったのはディオさんが第 5AB ルームに入ってからです。私には何もしてあげることができませんでした。ただ監視カメラの目を通して彼女が殺されるのを黙って見ていることしか。この施設のすべての機能はゼロウサギによって支配されています。ですからディオさんの侵入を阻止することも私にはできなかったのです。 Wait, if Zero Jr. controls everything, then he was the one who moved the 6th room with the crane? はい、私ではありません。ゼロウサギが行ったことです。 Then who moved the old woman? それは私です。この体に電源が入ってからおよそ10分後のことになります。私は第 6AB ルームを抜け出し、あの落書きの下へと向かいました。そこで老婆の死体を発見し、自分がいた部屋へと運び込んだのです。 Why did you do that? 命令だったからですよ。 What? ルナ、よくお聞きなさい。
あなたも知っている通り、今から2時間後、例の計画が始動することになります。これまで長い年月をかけて準備してきた計画です。絶対に失敗することは許されません。はい、分かっています。では、改めて確認しておきましょう。あなたに課せられた任務とは何ですか？プレイヤーの一人としてノナリーゲームに参加し、他の7人の動向を監視すること。彼らが予定外の行動を取らぬよう密かに定まった道筋へと誘導することです。7人というのは？ご主人様と私、この2人を除いたプレイヤーの数です。ご主人様、あなたもゲームに参加されるのでしょう？ええ、すべては計画通りに。Yeah, so Akane solved that because she's probably the one who designed it. 後にリオと名乗ることになる人物が間もなくこの施設に侵入してきます。So what we were talking about earlier with about Akane winning against Jigsaw. yeah. そのことも知っていますね。はい。彼は最初に AB ルームから出てきた人物を殺害し、プレイヤーの一人になりすますことになると、そう伺っています。もしもペア版である2名が同時に出てきたら、彼はその2名を両者とも始末することになるだろうと。ですが、どうかしましたか？はばかりながら進言させていただきますと、私はそのことについては反対です。誰かが殺されることになるのを事前に知っていながら何もしないなんて。それからラジカル6の件についても同様です。本当にいいのですか？あんな危険なウイルスを感染させて。その件についてあなたが考える必要はありません。あなたはただ黙って私たちの指示に従っていればいいのです。しかしルナ、これは命令ですよ。管理者権限を持った者の命令は絶対です。あなたは原理的にこの命令に背くことはできません。分かっているでしょはい。う。よろしい。それでは最後にもう一つだけあなたに追加任務を与えることにしましょう。追加任務？そうです。あなたが AB ルームを出た時、倉庫にはディオによって殺されたプレイヤーの死体があるはずです。そこであなたにその死体を運んでもらいたいのです。運ぶってどこにですか？あなたがこれから入ることになる部屋、第 6AB ルームの中に。どうしてそんなことを？質問は禁止です。あなたは最小限の知識だけを持ってこのゲームに参加しなければなりません。計画全般に関する機密データ、そこへのアクセス権限を剥奪したのもそのためです。あなたは何も知っていてはいけないのです。この計画を遂行するにあたってあなたはできる限りまっさらに近い状態でいなければならない。とはいえすでに知ってしまったこともあるでしょう。けれどそれらについては決して他のプレイヤーたちに教えてはなりません。言うまでもなくリオのことも死体のことも、それを第 6AB ルームの中に運び込んだことも全てです。あなたは何も知らない素振りを装いながらこのゲームに参加するのです。それは命令ですか？もちろん命令です。わかりましたね。Isn't she breaking an order now then? はい。Yeah. I guess the game is over, so その後 the 私は予定 orders 通り第 6AB ル might ーム not に Yeah. be in effect anymore. Maybe. そこに入った直後、
この体の電源を切られることになったのです。それでも私の思考活動までもが停止させられることはありませんでした。私の頭脳はメインコンピューターの中にあります。私は監視カメラの目を通して施設内の様子を見続けていたのです。 And you saw the old woman being murdered. はい、私は激しく打ちのめされました。理解不能な出来事を前に私の頭はかき乱されるように混乱し、危うくクラッシュしそうになるほどでした。まさか最初に AB ルームから出てきた人物というのが彼女自身のことだったなんて。彼女はディオに殺されることになるのを知りながら部屋を出たのだと思います。私に最後の命令を伝えたのも自分の定めを覚悟した上でのことでしょう。私はそのことがただ悲しくて悔しくて苦しくて胸が切り刻まれるように痛くて。I think I understand. Everything you did because you'd been ordered to? はい、 And it was the old woman who gave you those orders? Then is she Zero Senior? いいえ、違います。 What? But if she gave you the orders... 私にとってのご主人様はあの方だけではなかったのです。 There was someone else? はい、 And that person is Zero Senior? そうです。先ほど申し上げた計画とはあの老婆とゼロボスの2人によって立案されたものなのです。ですから私に監視任務を与えたのも厳密に言うとその2人ということになります。もちろんゼロウサギを操っていたのも。私は先ほど第 6AB ルームを移動したのはゼロウサギだと言いました。しかし彼は自主的にそれを行ったわけではありません。そうするよう指示を出したのはあの老婆とゼロボスの2人。ゼロウサギは単にその指示に従っただけなのです。 Don't make me feel sad about the fucking rabbit. Why? さあ、わかりません。私に疑いの目が向けられるのを避けるためだったのでしょうか。 If they didn't want people to suspect you, then why have you moved the body in the first place? Eventually, we'd figure out that the rooms had been moved and that she was in your room. だとすると、もしかしたら逆なのかも。 You mean... あえて私の方へと疑いの目を向けさせるためにそうしたのかもしれません。 That doesn't make sense either. If they wanted people to suspect you, why move the room? いえ、移動しなければ全員が私のことを怪しんでしまいます。あの老婆とゼロボスの2人は限られた人間だけに私のことを怪しいと思わせたかったのではないでしょうか。 You mean like Alice? そうです。もしかしたらあの2人はアリスさんにハンカチにくるまれたナイフの存在を気づかせたかったのかもしれません。だから AB ルームの移動を。 So they somehow knew Dio would hide the knife there. ええ、おそらく。 But how could they know that? いずれにせよ、アリスさんは AB ルームの移動に気づくことになりました。そしてアリスさんが気づいたその事実について四つ葉さんも気づくことに。シグマさんがおっしゃっていた通り、アリスさんは自らの胸をナイフで突き刺して自殺しました。しかし四つ葉さんは
そうは考えなかったようです。私が口封じのために殺したに違いないと、そう思い込んでしまったのです。このために私は四葉さんに呼び出されることになりました。 AB ゲームの第2ラウンドが終わった後、ファイさんが設定した仮の時間で言うと0時0分のことになります。 Wait. You were listening to us in the security office. はい、もちろんそれだけではありません。私が倒れてからこの施設内で起こったことを全て知っています。 You were watching through the security cameras. 目だけではなく耳もですが、とにかく0時0分、私は英会の通路で四葉さんに声をかけられ、キャビンの2号室へと導かれることになったのです。部屋に入ったのは0時1分のことになります。四葉さんは私に向かって激しく詰め寄り、こんなことを言ってきました。ルナ、あなたがアリスを殺したのは分かってるの。正直に白状したらどう？もしも本当のことを言ってくれたら命だけは助けてあげる。でもいつまでも白を切り通すようだったら、その時にはアリスの目の前で敵を取らせてもらうから。もちろん私は本当のことを言いました。アリスさんを殺したのは私じゃない。アリスさんはラジカル6というウイルスに感染して自殺したのだと。しかしそんなことを言っても四葉さんが信じてくれるはずもなく、その後9分間にわたって不毛なやり取りが続くことになりました。聞かれたのはアリスさんのことだけではありません。老婆が殺された件や AB ルームが移動されていたこと、それらについても四葉さんは必要に問いただしてきました。ですがいずれの質問に対しても私は答えることができなかったのです。 Because of your orders? そうです。そして0時10分、ついにしびれを切らしたのか、四葉さんはポケットに手を忍ばせながら私に向かってぐんぐんと近づいてきました。私は追い詰められる形で背後の壁際へ。そこで彼女はポケットからあるものを取り出しました。インジェクションガン、注射銃です。私はとっさに彼女の手からそれを奪い取ろうとしました。助けを求めて必死に叫び声を上げながら、しかし彼女は当然のごとくそれを手放そうとはせず、そうして激しく揉み合っているうちに、Whoa, hold on a minute. The trigger got pulled in the fight. I get that part. What I don't understand is why it did anything to you. ゴーレムなのにですか？ Yeah. 私は常にプレイヤーの一人として、人間として振る舞うよう指示されていました。当然あの量のハイメトリンを投与されては普通の人間であれば死を免れることなどできないでしょう。 That's why you, died? To keep up the facade that you were human? いいえ、違います。倒れたのはゼロウサギによって再び電源を切られてしまったからです。ゼロウサギはおそ To らく keep up the 私の facade. 正体を隠すためには本当に死んでいるかのように見せかける必要があると考えたのでしょう。そこでそれを忠実に再現するために彼はこの体の電源を落としたのです。とにかくあれは事故だったんですよ。多分四葉さんは私を殺すつもりなどなかったのだと思います。
ただ私を脅迫するためにあの注射銃を取り出しただけで。 How can you be sure? 私が倒れたのを見て彼女はかなり取り乱した様子でした。呼吸を確かめ、脈を取り、私の肩を強く揺さぶりながら何度も私の名前を呼んだのです。私を殺そうとしていた人間がそんなことをするでしょうか。それに彼女はその後すぐに医務室へと向かい AED を取ってこようとしました。 You mean the defibrillator? はい。 That uses an electric shock to restart the heart, right? ええ、 So that was why she left? そうです。 Beasley, I love you, but you're in the way. At 0 hours 11 minutes 40 seconds, Clover left the cabin in the crew quarters. 四つ葉さんはキャビンの2号室を飛び出していくとまっすぐ医務室へと向かいました。その途中の道で彼女はディオさんと出会ったのです。 Dio? はい、出会ったとは言っても言葉を交わしたわけではありません。 There is so much 四 info つ葉さん dumping は何も happening. 告げずにディオさんの脇をすり抜け、そのまま血相を変えて医務室へと飛び込んでいきました。 This ending is considered to be one of the most lore heavy, and it should be the second to last ending that you get. So Yeah. And he just watched her go by? ええ、おそらくディオさんは何かあったのだろうかと疑問を抱いたでしょうね。けれど彼が四つ葉さんの後を追うことはありませんでした。彼には他にやらなければならないことがあったからです。 At 0 hours 12 minutes, Dio enters the room. ディオさんは動かなくなった私の体を見てしばらくの間呆然としていました。 Yeah, I bet. しかしさっきも言った通り彼にはやらなければならないことが。 Wouldn't imagine it would. What did he do then? ディオさんが部屋を訪れた理由は2つありました。1つは青のそろばん、アリスさんのバングルを手に入れるためです。 Right. Without it, Dio and Kay, the yellow pair, wouldn't be able to get through the secondary door. Right? ええ、ところが室内に青のそろばんは見当たりませんでした。 Of course. I had already taken it by then. そこでディオさんは2つ目の仕事に取り掛かることにしたのです。アリスさんの胸からナイフを抜き取ること。それが彼があの部屋にやってきたもう一つの目的になります。 But why did he want the knife? Was it because he'd used it to kill the old woman? いいえ、違うと思います。 Then what do you think? 彼は多分ナイフの刃の部分を他の人たちに見られたくなかったのでしょう。 Right. 最初にナイフを AB ルームの間に隠したのもおそらくそのためです。 Why wouldn't he want anyone to see that? 覚えていませんか？そこにある名前が刻まれていたの。 Myrmidons. そうです。 What does Myrmidons mean? I 彼が don't 所属 remember し in てい this た組 timeline. 織の名称のようです。 Sigma, you know what this is. What is it, like a club or something? はい、 Well, what is it then? それが実はよくわからないのです。 No idea. ええ、 Wait, wasn't he here to try and stop whatever Zero was doing? はい、 Then...
Wouldn't that mean that he's on our side? さあそれはどうでしょ Oh, no, う sweetie. 彼は4人もの人間を殺してるんですよそれでも味方だと言えますか He's got a point. Damn it, this is ridiculous. I guess this enemy of my enemy isn't my friend, huh? 続けてもよろしいですか Yeah, keep going. After he took the knife, Dio rifled through what few belongings Alice had. Luna said he didn't seem to be looking for anything in particular. He was probably just checking to see if she had anything useful. That was where he found the key to Kay's suit. He didn't seem to have any particular reason for taking it, at least as far as Luna could tell. At 0 hours 13 minutes, Dio left the room. ケイさんが水色の扉を開く音を聞いてディオさんは慌てて部屋を飛び出していきました彼が向かった場所は医務室です四つ葉さんがそこに駆け込んでいくところを見ていたので彼はその後を追ったのでしょう室内には AED を抱きかかえた四つ葉さんがいました四つ葉さんはさっきと同じように黙ってディオさんの傍らを通り過ぎようとしましたするとディオさんはその肩を掴んで彼女を引き止めこう言ったのですおい待てそんなもん抱えてどこに行くつもりだまさかルナを蘇生しに行こうってんじゃないだろうなどうしてそんなことをする必要があるルナを殺したのはお前なんだろう When Clover tried to push past Dio, Luna said they began to fight. Dio pulled the knife out of his pocket and pointed it at Clover's throat. That was when he showed up. 何をしておるんじゃディオうるせえジジイは突っ込んだろ貴様 He let out a yell and leapt toward Dio. The younger man dodged him easily and lashed out with the knife. Tenmyoji caught Dio's hand with a grunt, and for a moment the two men struggled. Then, as the knife edged closer, he wrapped his other hand around the blade and tried to force it away. But Dio was a much younger and stronger man, and the wound Tenmyoji gave himself with the knife didn't do him any favors. He put up a valiant fight, but with a roar, Dio threw him off, and Tenmyoji collapsed to the floor. どうするつもりそうだなこうしてみるかいい眺めだなかなかお似合いだぜお前 Oh my god. 何なのよこれは見りゃわかんだろ手錠で拘束したんだよなぶり殺しにでもするっていうのそんな下品な真似はしないぜじゃあ一体なあ四つ葉天明寺ここで一つ賭けをしようじゃない賭け白の第一扉が開くまであと20分ちょっとだ閉鎖されるまでだと25分と少しってことに
いずれにせよ、それまでに誰かがこの部屋を訪れたら、お前らには助かるチャンスがあることになる。だが、もしも誰も来なかったら、その時にはペナルティ。そういうことだ。まあせいぜい叫び声でも上げて助けを求める。 Oh my god. この建物のすべての扉は二重扉になっているのだから、よほど近くに来ないと声が届くことはないと思う。 Yep. というわけで、俺は一足先に B 階の倉庫に行ってるぜ。残りの25、たっぷりと楽しんでる。じゃあな。結局この25分の間に誰かが医務室を訪れることはありませんでした。誰かといってもこの時点で残っていたのはディオさんを除けば3人しかいなかったのですが。 You mean me, Phi, and K, right? そうです。あの時シグマさんたちはキャビンの2号室にいましたね。 Yeah. Kay had told us about you. We'd also noticed that the knife in Alice's chest had been removed. If only we'd known what was happening in the infirmary. とにかく無情にも2人は手錠によって拘束されたまま制限時間を迎えることになってしまいました。白の第一扉が閉鎖される時刻、2人の体にはまず第一段階目の薬剤としてマンドレインが注射されることになりました。 The anesthetic, right? はい。薬はすぐに効き始め、2人の意識はおぼろげに。その時になって四つ葉さんはいよいよ死を覚悟したのでしょう。ダイイングメッセージを書き残すことにしたのです。シグマさんがおっしゃった通り、右手の人差し指で左のももに。 And the word she wrote was Dio. そうです。 Oh boy. 最後に娯楽室で起こった件についてお話ししましょう。とはいえ特にお伝えすべきことはないのですが、先ほどのシグマさんの推測でほぼ間違いないのです。ほとんどその通りの出来事が起こったと、そう考えていただければと思います。 So Kay sprayed Dio's bracelet with the luminol, and then while his back was turned, Dio attacked him with the axe. Dio mortally wounded him, but didn't kill him, so Kay turned around and stabbed Dio with the spear. And I guess that's when we found them. はい。 When did Kay get the luminol? 白の扉の先にある部屋、所長室を抜けた後のことになります。 K さんとディオさんは A 階に戻り、他のみんなを探し始めました。まずはキャビンを捜索し、その次に医務室へ。入ると同時に2人は四つ葉さんと天明寺さんの変わり果てた姿を目にすることになりました。もっともディオさんにとっては驚くべきことではなかったでしょうけれど、とにかくそこで K さんは天明寺さんの所持品を調べ、 And that was when he found the luminol. そういうことです。これがこの施設で起こったことのすべてです。何か質問はありますか？ Well, what do you think? There's a bear shit in the woods. なんでしょう。
Well, the first thing is Quark's bracelet. Why was it in the infirmary? もともとは天明寺さんが持っていたのです。それがディオさんから暴行を受けた拍子にポケットから転がり落ちて。 But why did Tenmyoji have Quark's bracelet? 私がそのありかを教えたのです。 When? シグマさん、娯楽室でファイさんと一緒に天明寺さんと話した時のこと覚えてますか？ Yeah, when he sprayed us with the luminol, right? Sure, I remember that. そのすぐ後のことになります。娯楽室を出た天明寺さんはクオーク君の姿を探し求めて緑の扉の先へと向かいました。その通路の突き当たり、扉の開閉装置が設置されたところで私は天明寺さんと出会ったのです。私は彼に向かってこう言いました。天明寺さん、見てください。中央の扉のロックが解除されてるみたいですよ。と彼は慌てふためいた様子で扉の先へと飛び込んでいきました。 That was the treatment room, right? はい、 Where Quark was sleeping? そうです。天明寺さんもすぐにそのことに気がついたようです。彼はクオーク君が収容されていたポットにすがりつくとその場でおいおいと声を上げて泣き崩れました。 Oh. Out of relief, right? はい、ポットのモニターにはクオーク君のバイタルサインが表示されていました。それを見ればクオーク君が生きていることは一目瞭然だったのです。そのポットのすぐ脇のところにクオーク君のバングルはありました。天明寺さんはそこでクオーク君のバングルを手に入れたのです。 Why was Quark's bracelet off? 私が外したのです。 How? アルミホイルを使って。 What? Huh? You mean the stuff from the crew quarters? よくご存知ですね。ではアルミホイルが電波を通さないことも。 Oh my god. Oh my god! 心臓にはわずかな電気が流れてるの知ってるかな？ Oh my god. 電気が This is just tinfoil hat theory. Except tinfoil wrist. ことになるわけで、君たちのバングルは Incredible. 拾ってるんで常にね。 Isn't that literally how they disabled the bracelets in the second Nonary game? Wait, so you're telling me the aluminum foil can block the electromagnetic blah blah blah, the electromagnetic waves your heart sends out? ええ、バングルを覆い尽くすような形で左の手首に巻きつければ。 And the bracelet thinks your heart has stopped? そうです。 The second one? I don't think they had any aluminum foil in the second game. Holy shit. Okay. It was that easy all along. Because Snake, Surprised Phi didn't just- know this. Snake just squished his arm through it. Yeah. He was the Yeah, only one who okay. wasn't wearing it. Yeah. Okay. とにかく私はその方法を用いてクオーク君のバングルを外しました。外したそれをポットの脇に置いておいたのも私です。 I will say, Wait. after a huge stretch of just going over a lot of stuff that we more or less already knew, that threw me for a loop. Yeah. Just fucking aluminum foil. Oh, okay. Wait, why was Quark in the pod to begin with? それも同じです。彼をポットの中へと収容したのも Obviously. When did you do that? 最初にクオーク君を捜索していた時のことです。ゴーレムルームの入り口付近に倒れているのを私が見つけて。 So you carried him to the treatment pod. はい。
Were you the one who unlocked the treatment center too? いいえ、それは私ではありません。私にはこの施設の重要な設備を操作する権限は与えられていないので。So it was Zero Jr. そういうことになります。He reactivated your body too, right? Man, I don't get any of this. Why the hell did he do that? I guess it wasn't really him that did it, huh? He was just doing what Zero Senior and the old lady told him to do. Everything leads back to them, huh? Of course it does. So, are you going to tell me? 何をですか？ Isn't that obvious? Tell me what this project is. Sorry. Sorry. Everything that happens in here has something to do with it. So, why were we brought here? ノナリーゲームをしていただくためです。 And why were we supposed to play the nonary game? 計画のためということになります。 Why did Alice kill herself? マジカル6に感染していたことが原因です。 How did she get infected? ローバとゼロボスが感染させたからです。 Why? 計画のために必要だったから。 What would have happened if Alice hadn't committed suicide? 私が四つ葉さんに疑われることはなく、注射銃は誤って撃たれることもなかったと思います。 Then what? 私は倒れず、リオさんがその姿を目撃することもなくなり、結果的には医務室での脅迫事件も発生しなかったことになるでしょう。 In other words, you're saying Clover and Tenmyoji died for this project. はい。 Well, actually, it was the tubocurarine that killed them. But they were only injected with it because of their bracelets, and they were only wearing those bracelets because of the nonary game. If the nonary game was part of the project, then that's one more way it killed them. ええ、そういうことになるかと思います。 Now, what about Kay and Dio? Why would they kill each other? 事の発端はリオさんがローバを殺害したことにあります。この犯行の発覚を恐れたためにリオさんは先手を打ってケイさんに襲いかかっていったのです。 Then, if Dio hadn't killed the old lady, what happened in the rec room would never have taken place, right? はい。 So, let me ask you this. Why did Dio kill her? プレイヤーの一人になり変わるためです。 And why did he do that? 計画を阻止するため。 Then, why did she let him kill her? それもやはり答えは同じです。計画を遂行する上で必要だったからだと思います。 Why are we going in circles? I don't know. Probably to make a point about how Sigma doesn't understand any of this shit. No, I For think the the fact point he that- was trying to make is it all comes back to this project. Tell me what the fuck this project is already. Well, yeah, that's what I Either mean. that Yeah. or He's either that or driving the the point fact that none of this makes sense unless she explains the project. Mhm. yeah.
Either that or trying to bullshit his way through, like, her having knowingly led to something that hurt humans, etc., breaking the laws, blah, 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 blah. Yeah. 6 people died here. 4 of them were murdered one way or another by Dio. At first, that makes it look like Dio's the reason they all died. But that's not true, is it? All of them. All 6 of them, they all died for this project. That means that the murderer, or I guess I should say murderers, were the old lady and Zero Sr., right? Well, no, Dio's still a murderer. He didn't have to do that shit. Dio's Dio. Please, Luna, tell me. What is this project about? Who is the old woman? Who is Zero? Who indeed? 抱きしめてもらえますか？ What? Instead of answering... Safety bad. That's all I can see. Safety bad. I need you to know somebody called this a shirt and a pair of pants of the Zero Escape Wiki. A shirt and a pair of pants. Isn't it like coveralls? Yes, it's Yeah. a mechanic's jumpsuit. Instead Somebody of... called Bad. it a shirt and a pair of pants. God. I'm changing my name to Safety Bad. Sorry, it's just tickling me so much. Instead of answering, Luna wrapped her arms around me and buried her face in my chest. My own arms hovered in the air, confused about where they should go. The respectful hand hover. Mm-hmm. I swallowed hard and tried to rein in my heartbeat, which had suddenly doubled. I was about to speak when I felt something warm on my chest. Was Luna crying? I just noticed Ike changed his name to Milk Ravioli. Does that mean that Newt has to change names to Jumpy Doll? No, that one makes too much sense. I have to think of something else. It needs to be something that just looks absolutely insane out of context. What about the GTF nonsense? It could be Golem. Luna's production ID. Her voice shook as she spoke. I lowered one hand to her head and began to gently stroke her hair. Oh, man. Hey, Luna. What the hell is going on? すみません。この体に改装された ABT 人工生体組織は細かい筋繊維によって固定されているのです。それが筋弛緩薬を打たれたことで。 Oh. Okay, That's okay. horrific. I get it. 気味が悪いですか？これが私の本当の姿です。私はゴーレム、ただの泥人形、人の手によって生み出された機械の塊に過ぎないのです。 I wrapped my arms around Luna and hugged her as tight as I could. シグマさん、最後まで私のこと信じてくださいましたね。 Yeah. こんな風になってもまだ。 Of course. I trust you. あ
りがとう。ありがとうございます。ずっとこうしていたいな。シグマさんの腕に抱かれたままずっとでもルナそろそろ時間が来てしまったみたいです。 What? 私は2つの意味で重大な罪を犯してしまいました。先ほどシグマさんはこんな風にお尋ねになりましたね。お前のその体再起動したのもゼロウサギなんだろうって。実は違うんです。私は自らルナこの体に電源を入れたのです。ゼロウサギの機能を構成するシステム、そこにハッキングを仕掛けて。 What? そうです。これが1つ目の罪になります。そして2つ目はなんだかわかりますか？私はやろうと思えば四葉さんや天明寺さんを救うことだってできたんです。そうすればケイさんとディオさんが殺し合うこともなかったでしょう。さらに言うとアリスさんの自殺も全ての発端である老婆の殺害も全部何もかも阻止できたということになります。つまり私には計画を根本的に打倒する能力があったということです。けれど私はそれをしなかった。これが私の犯した2つ目の罪。私は三原則の第1条を破ってしまったのです。怖かったんです。私は自分の存在が失われてしまうのが。言うまでもなくゼロウサギのシステムを乗っ取ることは重大な規則違反です。この命令に背いたゴーレムは危険な存在として処分されることになります。体の操作権限を剥奪されるだけでなく、メインコンピューターに格納された記憶も思考プログラムもごっそり丸ごと消されてしまうのです。 What? Wait, are you saying... 私の存在は間もなく削除されます。ゼロウサギの自己修復プログラムが完了するためです。そうなったらもう二度とこの意識が再生されることはないでしょう。 What? Why? 私は6人もの人々を見殺しにしました。これは当然の報いです。 No! No, you don't! Even if you had done something, you would have been killed anyway. You can't blame yourself. You did what you could. You're not wrong. This game is what's wrong. Forcing you to watch your friends die is what's wrong. シグマさん、ありがとうございます。私、シグマさんと出会えて本当によかった。 Luna! Luna! It's going to be okay. I'm not gonna let them do this. You're gonna be fine, I promise. Just, please don't. 残念ですが、もう時間が来てしまったみたいです。こんな風にあなたの胸に抱かれて死ねるなんて、私幸せです。 Luna! Oh, the chunk with her eye, that's... シグマさん、そして And her hair. Yeah. Yeah. 赤線 Doctor?
but she couldn't answer. I squeezed my eyes shut and held her, unable to bear the thought of letting any more of her slip away. With one last quiet chime, the music box wound down. I was left with nothing but silence and the cold pool of tears over my heart. Damn. Holy This is why we shit. love Luna. Yeah. Yeah. Oh, Luna. Well, what a thing to leave off on. Yeah. I think she has officially jumped to the top of my favorites list for this game. Oh, Luna. Yeah. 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 I know. I like the robot. Yeah. Ooh, big shocker. Wow, the homunculus likes the robot. Ooh. Who could have guessed? Also, fun fact: the achievement that you get for seeing this ending is called "Tears in the Rain," and that is also a reference to Blade Runner. Near the end of the movie, there is a scene where the main character is chasing a replicant, which is a kind of robot, through an apartment complex, and there is part of this chase where the main character almost falls to his death off of a roof, and the robot saves his life. And there's this really famous monologue that he gives. It's called the Tears in the Rain monologue. Mm-hmm. And so what he says is, I've seen things you people wouldn't believe. Attack ships on the fire off the shoulder of Orion. I watched sea beams glitter in the dark near the Tannhauser Gate. All those moments will be lost in time like tears in the rain. And it's, this very profound sort of statement about the nature of humanity and the fragility of life. Because all the things that you experience and that you've seen will not last past your own death. They're like tears in the rain. It's like they never happened. They'll wash away. Sorry, whenever I hear the term tears in rain, I just think of Full Metal Alchemist. Oh god. Well, Well, if this is the worst point to say that for like 2 weeks we aren't gonna be able to play. Yeah. Unfortunate. The Yeah. timing. But when we come back to it, we don't have much left to do. I mean, 42 hours. Look at that. Jesus Christ. Almost 43, Yeah. actually. That is just a little bit under 2 full days of play. And then we still don't know where the number 0 bomb is. That is probably... Well, we do have to do the ending where you choose Betray, unfortunately. hey, I look. think. Oh. No, we don't look. There's green. Oh, right, it is green now. Oh, okay. So we don't Huh. have to do it. We could Yeah. do it, but I think we know what happens. Yeah. Yeah, They we just don't kind of have. walk out. Yeah. The only bad end that you have to do is the 5 bad end. Every other one is optional. I And see. we've done the 5 bad end. Yeah. Well, we got something to look forward to then. Well,
It'll be a couple of weeks, but we'll see you guys next time.